шарахада, дайда талын амитан бүхэн баярлана. Харин харанхы болоходо, һүниин огторгойдо гансал һара гансаардан харагдаха юм. Урда энэ нэгэ сагта басаган үншэрэн үлэбэ. Үргэмэл эхэтэй боложо, үглөөнэй наранай элшэһээ һүниин гаратар гансал энээниие асара, тэрээниие абааша гэһэн хараал дууладаг һэн. Үргэмэл эхэнь үншэн үрие үтэр татар хараажа, таһар зарадаг байба. Алиг-Бэдэр басаган золигдоо хаана ябана хаб? Аа, ерээбши. Үтэр намда Хоолой хотын доторой хоёр хадын забһарһаа аршаан абаад ерэ. Ойлгобо гүш? Энэ амһарта баряад, харгын холодо ядангүй, һүрэгөөр ябаад ерээрэй. Үншэржэ намайе үндылгэһэн эжымни, тадайнгаа үбшэлжэ байхада, аяар холын замһаа аршаан асархалби. Олон талые шашангүй, бэеымни хохидоонгүй, түргөөр ябаад ерэ. Ойлгоо, хүлеэн байгты. Золиг даа, муухай басаган. Оршон тойрон, хада ууланууд, хүгшэ тайга, гол горхон гэхэ мэтэ гайхамшагта талын үзэсхэлэн басаганай хараада нээгдэбэ. Үншэрэн үлэһэн үриин зүрхэ сэдьхэлыень хүдэлгэжэ, аялга түрүүлнэ. Хадын урайгаар харахада, харанхы манан соо наран байна. Хирата гансаяа һанахада, хараханшье аргагүй холо байна. Орон дэлхэйн бүгэдэ амитад хуу баран ирагуу һайхан дууень шагнаархана. Тэнгэридэ шаража байгаа нараншье хайрлан хөөрэшөөн хаража байгаа һэн. Тиигэжэ ябахалаарнь урдаһаань модо ашаһан хүгшэн ябаба. Ой-ой-ой. Сайн байна, хүгшэн. Сайн байна, басаган. Энэшни хаанаһаа ябанабши? Би аршаанда ошожо ябанаб. Хүгшэн замһаа суглуулһан хүндэ ашаатнай абаашажа буусадтнай үгэхүүлби. Оо, яагаа бэрхэ басаган гээшэб, тиигээш даа. Яагаа үзэгдөөгүй һанагдаагүй, хаанаһаа дайралдабабши намда. За, ошоё даа. Би шиндэ дүтэхэнэ байдагби. Хүндэ гү? За, бэзэ, ерэбэ хаб даа. Оо, ямар һайхан сэдьхэлтэй басаган гээшэб. Хүй, энэ газаамнай харанхы боложо байна. Үгы ши, яараха байгаа бэшэ гүш? Баяртай. Баяртай. Сэлмэг сэдьхэлтэй басаган. Харгыш аюулхан байг. Ута харгы замаараа урагшаа яаралтай ябана. Наранай орохын урда тээ хоёр хадын аршаанта хүндыгөө ерэбэ. Арюухан аршаанһаа амсан, амһартаа дүүргээд, өөрынгөө гэртээ шэглэбэ. Теэд нараншье орошобо. харанхы болобо. Һүниин тэнгэридэ һара гараба. Басаган эсэһэндээ унташаба. Һара шарайень толотон гэрэлтүүлнэ, зүүдэ асарна. Басаган бүри зөөлэн бүхэдэ диилдэн, үшөөшье нойрсоно. Тиихэ үедэнь һара толотон бүхы зосоохи гансаартан байгаа зүрхэ сэдьхэлэйнь байдалыень хуу мэдэржэ абаба. Үй, наран гарашаба. Яаһан удаан унтаабиб. Хүргэһэн аршаан алаашантайл би. Мүнөө яаһан удаан ябадаг басаган бэ, а? Одоол ерэхэдэнь үнеэниинь будар шабхадаха байгаа. Ерээб. А, ерээбши. Ши харыш даа, һаатажа, наадажа ябаалтайш. Иимэ намайе хайрлаха сэдьхэлгүй хадашни, шамайе наран, һара хоёр дээдэ түбиеэ абаад ошохо, ойлгоо гүш? Ойлгоо. Золиг даа, ямар муухай. Энэ басаганай ажалша бэрхые үглөөнһөө үдэшэ болотор хатарлан харабаб. Сэсэн ухаандашье дурлаба. Хайрата басаган, минии нарата түбиин хатан болохыетни гуйнал би. Наран ахамни, шинии харуу сагта оршон тойроноо хужарлан хаража, сэдьхэлээ сэнгэжэ, хүхюутэй үдэрөө үнгэргэнэбши. Харин би һүниин тэндэ гансаардажа ябадагби. Тиимэһээ харанхы байдалаймни одон боложо, хайрата хүүхэн намайе хайрлажа, намтай байгыт гэжэ гуйнал би. Наран аха, һара аха, та хоёр саг мэдүүлнэт. Танай хүсэн бүхы замби болоно. Наран аха, танай үглөөнэй элшэһээр дэлхэй гэрэлтэнэ. Амитан зон ажалаа ябуулан амидарна, баясана. Танайшье сэдьхэл баһал баясана. Һара аха, танай харанхы һүниин гуниг минии гансаардан байгаа сэдьхэлтэйл адли. Тиимэһээ гансаардахагүйтнай түлөө би тантай ябахам. Тэрэ сагһаа һүниин огторгойн һарада хүнэн бариһан басаганай дүрэ элеэр харагдадаг юм.